noh , kelle jaoks inetu , kelle jaoks kaval , kelle jaoks selline lihtsalt kummaline , kummaline vahetus , ehk Edur pandi KTM-ina alguses platsile . võimalus Unitedil nüüd tulla taas . hästi liigub pall sinna valgele ja põrkab korra sinna ka värava esisele lahti . ja on nüüd võimalus Õunapuul minna , kas on sinna Unitedi esimene tulemas , Õunapuu läheb löögile ja paneb palli väravasse . Nõmme United läheb seda kohtumist 16. minutil juhtima , suurepärane läbisööt Egert Õunapuule tuli ja Õunapuu seal kaitsesurval lahendas olukorra väga . ja oi , nüüd paha palli kaotus ja Kalevil on siin nüüd võimalus viigistada , aga kuidagi ei saa see pall . ja sööt nüüd Nõmme Unitedi meestele sinna ettepoole , on nüüd võimalus tekkimas siin teiseks väravaks ja pall ongi põrgus  ja taas on Egert Õunapuu 25. minutil seekord , kes palli väravasse saadab . Õunapuu 2 , Tallinna Kalev 0 . ja peale madalalt , Jani võtab selle ära , aga jääb ründesse appi tuleb , nii et võib-olla oli vaid hetkeks sinna allapoole langenud . Pahma nüüd uuesti palliga läheb kaugelt ka löögile ja see lööb ja aitab Nõmme Unitedi  rünnakule . hästi , nüüd tehakse väike stopang ka seal ja tuleb ka löök . hästi , nüüd läheb Kalev ja kas siin on võimalus esimene tagasi lüüa , aga siiski mitte . ja saab Nõmme United natuke rahulikumalt hingata kuni selle sööduni siin , mis on väga hea pall , mis tuleb sinna ääre peale . tuleb ka tsenderdus ja tuleb siit ühe puutelöök ja Gregor Pürk peab näitama oma oskusi nüüd . on 90 minutit nüüd täis ka ja see tähendab Tallinna turniiri lõpuvilet . Nõmme United 2 , Tallinna Kalev 0 . Egert Õunapuu väravad 16. ja 25. minutil . ongi siis need , mis selles mängus kahte võistkonda eraldasid .